Yeah, guys, welcome back to the YouTube channel. Cameras, 8 p.m. Peter Mtalika ali kumangochi, kumasongola. Kuchiponde. I don't know, inende sindikuvesa title ikabwanji. Kumana ngolemba kuti mangochi, amboti chiponde, mangochi masongola. Because as far as I know, pa masongola, pali masongola 1, pali masongola 2, naphunzira ku masongola kamati mabalani I don't know. Around the banamwe pa trading penny pa school in again by primary time maja parali kuni that time I don't know ngati primary ma pick it up over guys yeah napuza pa class mods nova and class I think 2 classes or something like komano pa mpene papa pa masongola apa nde I'm not sure kuti atina uzota masongola wake kuti ka chiponde I don't know ngati kuchiponde kuli masongola komano that's what I know. Guys, is in to 8 p.m. wayankhula pa kumangochi masongola chiponde. I don't know, guys, which is which. Maybe you can correct me ngati kuli kuchiponde so kuli masongola. Ma kuchiponde I think it's far from pa trading banamwela apa. Hey baby, oh yeah. Hey baby, oh yeah. Chiponde, oh yeah. Afumo, oh yeah. Avipi, oh yeah. Governor, oh yeah. MP, oh yeah. Don't say, oh yeah. Boy, you don't say. We want you. In the Dibino Kwambi. Assalamu alaikum. In a German Sangha Kwambi. One on copies of Sangha Jonjo. In a Sangha Kwambi. Dikuziwa. Dikuziwa Kudimunandi so Kwambi, eh? Zona zimenezo kosa nyami zabyo ndicho ndikuziwa ileso nakuswani kwambi kwa unafika 2019 njoba mrandi na pano machikoni maole mnikuziwa kwambiri mobilize ngizo na umeneo yebiboye Monga anena a vice president pasa masiko jepa. Ufiba akisangan. Dibi boye. Ine. Dinapo au president. Dibo navuna kuberanso. Kodi di promose inu. Osa jini ae. Dibi boye. Chifuba zikorino la rongeka. Zikorino la vunda. La futwa. Akuti maiko sapansi. Maiko 193. Akayelenga. Abuja Antwerp Malawi the number 2. Pa Antwerp Kisoni. Komanso onvesa Kisoni. Ibi oye. Antu osa sangala. Wadi mnanga sangale. Aibeja kudia. Mundu asali ange. Aibe nyumba. Aibe nshido. Akulepia kupea school fees kwa nake. Sangala. Ndiye ifedika bwela pa 16. Chikutuon senyor zite. Ifna Malawi, akaya antu antendere, komanso antu sanga. Dibi oye. Gari ntaka ija, kude tizija bwino, tatatu,
ena kakana ili baibu jifugwa ya koma tiza bwino osati tiza jitenze kapena zina hai kapena nyika hai zimezo zite zikala kare ine kuronja zimezo wili tikabambatie tesa kwa mbili pakali pano tinima program kani bakali ma program osinasiana tindi komi yokonza ziko lino yali maripodi yake kulikiamba about 70 tikta implement report imene DPP oye ndipo muzana kudezi ntuzasinda DPP oye chachiwiri ndikufuna kuti timange Malawi okomera anthu onse osokomera mtundu umodzi ndi modzi kapena mpingo umodzi ayi okomera anthu onse chokera ku Chinji bila kukotakota Nsanje chokuchitipa maliyense akhayosangala muziko muno chwaziko mionda anthu onse tiyesesa zimina kwambiri komanso nakubweresa ni manifesto mmaziwa manifesto tailemba mapeji 90 yaifupi kwambiri muChingerezi muchitumbuka ndi muchichewa mukapanda mwayi muwerenge zimenezo pali zambi zimene tifuna kubweresa kuno kuti dziko lino lisinthe. Example, ma school fees onse azakhala aulere. Oye, kuti mwana aliyense akhale nyuma yopita ku sukulu kuandikilapila kholo lina lindi mwana pamudzi osapita ku sukulu ndiye azakhala ndi APM kwambiri. DPP oye, chifukwa ndifuna dziko likhale lophunzira palibe dziko lingatha pa sukulu ngati palibe anthu ophunzira. Singateke. Nchifukwa tinabweresa ma community college kunda aphunzire zochera za ukalpenta beauty chanchan ITC zosiyana maluso osiyana akatero athandiza dziko lino. Choncho education in number 1 ifeyo zimeyo tiyamba tipitiriza ndipo constitution ilonse 229 muka community technical college. DPP oye, komanso nyumba anthu ndakisoni chifukwa akugula nyumba zomvetsa chisoni. Nyumba zomvetsa chisoni kwambiri zodontha za mauzo. Ife tiyamba program yathu ija amene anayamba msoli wake anali Honorable Msaki mmene nasanga kuyamba program ya malata ndi simeni imene otipitiriza nthambi tinachoka namanga nyumba 15,000 tipitiriza ku in 5 years ndifuna pasakhale muno Malawi nyumba ya adoti yodontha kapena ya mauzo ayi. After all, kulibetu mauzo apela ku mauzo kulibe ziko nthawi zino ndeti peze malata kando chipa palibe kanthu ndi njera basi kunyumba zikhale zabwino kuti anthu azigula nyumba zabwino komanso za security osankuti aliyense kubwera basi ngolowa nyumba nkwachita za chiwembu zimezo tinjira osachitapa koma kuti zonse zichitike pali chinthu chimodzi ndi pa 16 pa 16 kuti tonse tikavote ndikuti ichi akufuna kuti tibwereze kuvota afuna kuti tibwereze kuti tikabwereza ndi atibere
Then kumempa no sebudi salole kubweza ayi. He voted first ballot. Ayi yes, ana voter, ana embesa akavote first ballot pass. Musalole kuta second ballot, ikaba second ballot pata mavuto ambe. Je tonse business mezo. Ndikuza kuda funa kubela mezo sanko. Awukita zo siana koma efendi hauze kuti ngati abira kisanko ndikuziwa kuti abira kisanko ine sinza kumena zimezo. There you go. Machine, Mahonda machine, Abdul machine, Jihad machine, Jadias machine, Awina God, Is 2020 kunaweza kibwana ndipo ninavyoamini siwasika funa mkondo mmalala kama this time God abela this time sinivomela de anvezinezo asiye zinakupanga zimeja kupanga asiye kuti anthu asankhe munthu amene akumfuna kuti aliyense akhale ufulu osankha munthu amene akumfuna tamvula zimenezo ndima amene ndikuti nthawi yanga atha kuti ndikuti ziwo kwambiri ndikupita kutali tizabweranso nthawi nakuzacheza koma ambuya kuti ayiseyi musayiwale kupita m'makhomo monse wauza anthu kampeni pakhomo kwakumbusa the 6 September ndikwalimbikisa kuti ndithu angoyang'ana chimanga folo basi tamvula zimenezo chimanga folo basi ziwo kwambiri amakabudanisa nonse zikomo.